Le nom de Pierre Palmade a fait les grands titres de l'actualité pendant plusieurs semaines. Dans la foulée de l'accident de la route qu'il a provoqué le 10 février dernier, l'humoriste de 54 ans a vu ses déboires judiciaires, ainsi que sa vie privée et addiction, être exposé aux yeux du grand public. Cette affaire, et son suivi par les médias, a rendu particulièrement perplexe Jérémy Ferrari. Dans un entretien accordé à Téléstar, en kiosque ce lundi 20 mars, il a dénoncé une surenchère médiatique, avec ce sujet comme avec d'autres. Auprès de nos confrères, l'humoriste de 37 ans, qui arrive sur scène avec son nouveau spectacle Anesthésie Générale, n'a pas mâché sa colère contre la presse. Dès qu'ils ont la main sur quelque chose, les médias se lâchent. Si est-il pour faire de l'audience, du clic, sans se soucier des dommages que ça peut causer. Si est-il une forme de guerre. Un avis que Jérémy Ferrari n'a pas été le seul à partager publiquement au sujet de l'affaire Pierre Palmade. Dernièrement, Julien Lepay ou encore Gilles Alma ont notamment regretté un lynchage médiatique. Pierre Palmade, François Cluzet, Benoît Magimel. Les stars sans tabou sur leurs addictions. Jérémy Ferrari, et son addiction à l'alcool. L'affaire Pierre Palmade a eu un écho particulier pour Jérémy Ferrari. Ex-alcoolique, il a longtemps gardé pour lui son addiction, qu'il a fini par réussir à vaincre. Interrogé par Yann Barthès, dans Quotidien, le 2 mars dernier, il avait exprimé son regard sur l'accident causé par Pierre Palmade, sous cocaïne. Celui qui sera sur C8, ce jeudi 23 mars, avec les duos impossibles de Jérémy Ferrari avait admis être partagé entre deux sentiments, la colère et la compassion. De la colère parce que moi j'ai réussi à m'en sortir et quand les gens n'y parviennent pas, j'ai tendance à être dans le jugement, avait-il alors expliqué sur TMC. Et de compléter son propos, j'ai aussi de la compassion parce que j'ai pris le scooter en étant sous, j'ai pris la voiture en étant sous. Il faut être honnête, je l'ai fait. Crédit photo, Coadic Guirec.